D'Faaschtenzäit ass de Wee op Ouschteren. Ouschteren ass wierklech den Zentrum vum chrëschtleche Glawen. Ouschteren feiere mer den Doud an d'Operstoe vu Jesus Christus. An dat kënnt een net einfach esou feieren. Wann een e grousst Fest an der Famill huet, wann een Besuch kritt, da gëtt d'Haus gebotzt, et deet ee sech méi schéin un, et gëtt eppes Besonnesches gekacht, et bereet ee sech op dee Moment vir. A wann ee sech gutt virbereet op esou e Moment, da gëtt et och e Succès. D'Faaschtenzäit ass déi Virbereedung op Ouschteren. Et ass eng Zäit vu Gnod, eng Zäit fir e bësse méi lues ze maachen, souwuel am Iessen wéi an deenen anere Saachen, eng Zäit fir nozedenken. Et ass och eng Zäit fir mol vläicht e gutt Buch ze liesen, wat ee méi nodenke léisst, wat ee méi nodenklech mécht iwwert de Sënn vu Liewen. Faaschtenzäit heescht dann och manner iessen, well wann een de Bauch manner voll huet, an ech weess vu wat ech schwätzen, well ech iesse gär, wann een also de Bauch manner voll huet, dann gëtt och d'Häerz méi fräi fir Neies opzehuelen, dass de Mënsch als Ganze sech kënn op de Wee maachen zum Herrgott. Faaschten heescht dann och, dass een net op sech selwer zentréiert ass. An duerfir giff ech jiddwerengem an der Kierch vu Lëtzebuerg virschloen, fir dëst Joer eng besonnesch Faaschtenzäit ze hunn, e besonnescht Faaschten, fir Zäit ze schenken. Fir d'éischt sech selwer Zäit schenken, méi lues trëppelen, fir kënnen nozedenken, fir kënnen ze bieden, fir sech wierklech kënnen op dat Ouschterfest astellen, wat kënnt. Dann och Zäit schenke fir déi aner, Zäit schenke fir d'Leit aus der Famill, Zäit schenken eise Frënn, de Leit déi mer gären hunn, déi eis wichteg sinn. Zäit schenke fir Beziungen. Zäit schenken, dass mer kënnen nees zesummewuessen a Léift an a Solidaritéit. Well nëmmen wa mer esou zesummestinn hei zu Lëtzebuerg, kënne mer erfueren, dass Jesus Christus eisen Erléiser ass, dee fir jiddweree vun äis gestuerwen an operstanen ass, dee wëll, dass mir deelhuelen u sengem Liewen, deen eis frou a glécklech maache wëllt.